PWD Department alongle aronre pen kedo aphan ketharle asai kedeng ingsamjin pen kepachun po. Asamangkang pialong aronre pen Department alongle kedo aphan ketharle asai kedeng pon bomason si karbianglong arong sepi tifu ahiti pen kahelu kilometers po an bagdoji villaji birla along Public Work Department along aronre pen kedo aphan ketharle ponji aphan ni thoma prang pen chepatirek ponji aphan apor pipondo. Lapen puthot jakhon khain ko rapliar ni Karbiang Law Autonomous Council Land and Revenue Department atumpen patir pipon along District Administration lapen Law and Order atumpen chirap chito dumsi ingsamjin pen ketharle asai pachun pon. Jongpon mi bangsu PWD along kadokawi kedo laki Jamuna per moza ke parlo difu revenue circle birla villaji difu pen rong plim plam kacheleng atowar adumhe bangso long le along kedo kadokawi don ti ahem tun an back uji lapen long le dak number 63 lapen long le bang adang ke the chirihini ra le sa pli an doji pusi pirta long dun. News report KTV News.